بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа Рамадан беттан 21-гӀа буьйса йолалур ю. ХӀунда аьлча буьйса хьалхе ю. Тахана ткъа марха хьалузар ду вай, тахана маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа кхана 21-гӀа марха хир ду вай, оцу 21-гӀа мархий буьйса тахана йолуш ю. Рамадан беттан тӀаьххьара 10 буьйса шар чохь уггар езах йолу буьйсанашех ю. Цунна дозалла дуьйцуш, Къуръан чохь деанарг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь деанарг хьахийр ду вай Делан пурбанца. Оцу 10 буьйсана дозаллаш ду царах. Къуръана Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀедоьссина ма ду Рамадан беттахьа, оцу тӀаьххьара 10 буьйса, 10 буьйсан чохь. Кхин а вай хьакъастийча, Лайлатул Къадр буьйсан чохь. ХӀунда аьлча Лайлатул Къадр буьйса тӀаьххьара 10 буьйсан чохь ю, Къуръана Лайлатул Къадр буьйсан доьссина ду. АллахӀа боху лекха волчу АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Оха баккъала и Къуръан охьадоссийна ма ду Лайлатул Къадр буьйсан. Вукху аятехь боху Ӏазза ва Жалла: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Оха охьадоссийна ма ду и Къуръана беркате йолчу буьйсан. Оцу тӀаьххьара йолу 10 буьйсан дозаллашех уггар доккхо долу дозалла ду-кх хӀара, Къуръана доссийна хилар АллахӀа Ӏазза ва Жалла. Наха бодане нуьри буьгуш, жахӀлан чохь болу нах Ӏилман, ийман нуьри буьгу ду-кх АллахӀа Ӏазза ва Жалла окху баттахь чохь. Окху баттахь чохь доссийна ду-кх и Къуръан, нахана дарба долуш, нийса некъ болуш, ийман диллина болчу нахах къинхетам беш долуш. Хаза хьехар долу, дегнашна там болуш ду-кх и Къуръан. АллахӀа боху: «قل بفضل الله وبرحمته». Ахьа ала, ахьа ала, я Мухьаммад, «بفضل الله وبرحمته», Дала делла дика, Делан къинхетамца. «فبذلك», оцунца, оцунах, «فليفرحوا», оцунах самукъадолийла церан. «وهو خير مما يجمعون». Иза дика ду хьуна царна, цара гуллуш долу дуьненал хӀуманел. И Къуръан доссийна ду ша Дала шен дика даларца, шен къинхетам барца адамашех. Окху тӀаьххьара 10 буьйсан, цунна дозаллашех, цунна кхидолу деношел и хьакъастуш долу хӀуманашех ду хьуна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу 10 буьйсан Ӏибадатан тӀетаьӀаш хилар, буьйсанаш цо денъеш хилар, дика Ӏамалш цо еш хилар, къахьоьгуш. Кхечу деношкахь, кхечу буьйсанашкахь ешчул а чӀогӀа еш. Ӏайшас боху, бусалба нехан нана ю-кх и, Пайхамаран хӀусамнана, радияллаху Ӏанха: «كان النبي صلى الله عليه وسلم», Пайхамар вара-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, «إذا دخل العشر», тӀаьххьарлера 10 буьйса йолаеллачу хенахь, أحيا الليل, буьйсанаш ламаз деш, Ӏибадат деш денйора цо, денъеш вара и. وأيقظ أهله, шен доьзал самабохура цо, шеца Ӏибадат дан. وجد وشد المئزر, Ӏибадатан тӀетаьӀара и, гӀо дукха йохкара цо. ГӀо дукха йохкара цо бохург хӀун ду? ГӀо дукха йохкара бохург, цунна Ӏеламнаха аьлла, Ӏибадатан тӀетаьӀара иза боху маьӀна ду аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара цигахь лууш дерг хӀун ду? Зударий шех гена валар аьлла. Иза ду цигахь ала луург аьлла. Иштта Ӏайшатагара деана хьадис ду. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم، كان يجتهد في العشر الأواخر. Цо Рамадан беттан тӀаьххьара 10 буьйсанна къа ма хьоьгура цо Ӏибадат деш, ما لا يجتهد في غيره. Кхечу буьйсанашкахь ша ца хьоьгучу агӀор. Оцу буьйсанна цо и денйора тайп-тайпана Ӏибадаташ деш, ламаз деш, Къуръан доьшуш, Дела хьехош, доӀа деш, сагӀа луш, массо а агӀора а. Шен доьзал цо самабаккхар. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхечу деношкахь бохуш хилла шен доьзал сама, цхьа кӀезиг буьйса йиссинчу хенахь. Амма окху буьйсанна цо хьалхе самабохура уьш аьлла Ӏеламнаха. Иштта окху тӀаьххьара, Рамадан беттан тӀаьххьара 10 буьйсанна дозаллашех, кхечу буьйсанашел и хьакъастуш езъеш йолу хӀуманашех ду хьуна, оцу тӀаьххьара 10 буьйсанна чохьа, 10 ден чохьа иӀтикаф хуьлу дела. ИӀтикафа хьо Делан дуьхьа нийят дина, Ӏибадат деш, маьждиг чохь сацар ду-кх иза, ламаз деш, марха кхобуш, Дела хьехош. Цунна хьокъехь Къуръан чохь, суннат чохь хӀоттадеана-кх. Къуръан чохь АллахӀа муха боху: «ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد». Шайн зударшех шу, царна марзо аша ма оьцийла, шаьш маьждиг чохь иӀтикаф деш долчу хенахь. Иштта Ӏайшатагара деана, رضي الله عنها: «كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان». Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Рамадан беттан тӀаьххьара 10 дийнахь иӀтикаф дора цо, Ӏибадат деш маьждиг чохь Ӏара иза. «حتى توفاه الله», АллахӀа иза дӀакхалхаваллалц. «ثم اعتكف أزواجه من بعده». И дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан хӀусамнаноша иштта иӀтикаф дора. Иштта оцу тӀаьххьара 10 буьйсанна дозаллашех ду хьуна Лайлатул-Къадр буьйса шена чохь хилар. Оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна деш долу Ӏибадат кхечу хенахь аьлча, дина долу Ӏибадател дика ду иза, 1000 шар чохь дина долу Ӏибадатнал дика, дезо ма ду, дика ма ду Лайлатул-Къадр буьйсанна дина долу Ӏибадат. Вай дуьстича муха хуьлу иза? 83 шарахь Ӏибадат дина санна хуьлу-кх цхьана буьйсанна Ӏибадат дича. АллахӀа Къуръан чохь боху: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Оха охьа ма доссийна и Къуръан Лайлатул-Къадр буьйсанна. «وما أدراك ما ليلة القدر». Хьуна мичара хуур ду Лайлатул-Къадр бохург хӀун ду? Хьуна хьан хоуьйтур ду иза? Пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа боху: «ليلة القدر خير من ألف شهر». Иза дикох ю хьуна 1000 батталла. «تنزل الملائكة والروح فيها». Охьадуьссу хьуна оцу буьйсанна маликаш а, Жабраил малик а, «بإذن ربهم». Делан пурбанца. «من كل أمر». «بإذن ربهم من كل أمر». Массо а болх бахьаш. «بإذن ربهم من كل أمر». Делан амр дахьаш массо а хӀуманна. «سلام هي حتى مطلع الفجر». Уьш охьадуьссу Делан пурбанца, Дала яздина долу ша долу, шар чохь хир ду аьлла долу, яздина долу ша долу хӀума а эцна. «سلام هي حتى مطلع الفجر». Маьршо ю хьуна и буьйса массо а вочунах, Ӏазапех массо а вочунах Маьрша ю хьуна и буьйса Ӏуьйре тӀекхаччалц. Лайлатул-Къадр еза буьйса ю иза, цунна хьокъехь лаьцна хьахдийр ду вай хӀинца. Лайлатул-Къадра маца ю аьлча, вайна билггал хууш дерг хӀун ду? ТӀаьххьара, уггар чӀогӀа дерг, тӀаьххьарлера 10 буьйсанна юкъахь ю иза. Оцу тӀаьххьарлера 10 буьйсанна къаьстина, оцу тӀаьххьара 10 буьйсанна шалза терахьаш долчу дийнашкахь. Шал доцу терахьаш долу дийнашкахь. Оьрсийн маттахь аьлча, нечётные числаш. Оцу буьйсанна хуьлуш ю иза. Цунна бух хӀун бу, пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني أريت ليلة القدر». Дала шена Лайлатул-Къадр буьйса гайтинера шена боху. «ثم أنسيتها», юха Дала йицйира шена боху. «فالتمسوها في العشر الأواخر في الوتر», аьлла. Аша лохийла иза, и Лайлатул-Къадр буьйса, тӀаьххьарлера 10 дийнахь, 10 буьйсанна, في الوتر. Витр бохург ду шалза долу терахьаш дийнахь. Шал доцурш ду-кх уьш. Оьрсийн маттахь нечётный. Оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна, Лайлатул-Къадр хӀунда аьлла цунах дуьххьара? Ал-Къадр бохург цхьа хӀуманна мах, цхьа хӀума деза хилар бохург ду. И буьйса еза йолу дела, аьлла цхьаццаболу Ӏеламнаха. Цхьаццаболу Ӏеламнаха хӀунда аьлла, Лайлатул-Къадра къадар тӀера ду аьлла, хьуна Дала яздина долчун тӀера. Оцу буьйсанна, оцу шарахь мел хуьлуш долу хӀума охьадоссуш, дӀаяздеш долу дела. Дика дерг, вон дерг, мастаг лийр ву, мастаг дуьнен чу вер ву, дукха шадерг дӀаяздеш ду цу буьйсанна. Вай цхьа дийр ду иза. Цунна Лайлатул-Къадр делахь а, иза маьӀна гена дац-кх. Еза буьйса ю иза, оцу буьйсанна шадерг дӀаяздеш ду, и маьӀнаш дуьхьал догӀуш дац. Шадерг чу цо. Цунна дозаллаш дуккха ду царах. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан оцу буьйсанна доссийна хиларца. Шен лайшна нийса некъ луш. Уьш ирсе беш дуьненахь, эхартахь. «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Оха охьа ма доссийра и Къуръан Лайлатул-Къадр буьйсанна. Вукху аятехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Оха охьа ма доссийра и Къуръан беркате йолчу буьйсанна. ШолгӀа цунна дозалла хӀун ду? Оцу буьйсанна массо а хӀума АллахӀа, оцу шарахь хила дезаш долу хӀума, оцу дуьнен чохь мел долу хӀума Лавхьул-Махьфуз тӀехь дӀаяздина ду. Стигалахь долуша, АллахӀа маликаш лардойтуш долуша, тептарш тӀехь дӀаяздина ду. Дин, хӀара дуьнен чохь, хӀара дуьне кхолли дуьйна шадерг хилларг, хирдерг, массо а дӀаяздина ду. Амма окху шар чохь хила дезарг цу тӀера хьаоьций, маликашка дӀало АллахӀ Ӏазза ва Джалла охьадисде, окху шар чохь хирдерг дӀаязде, хӀара ду шуна олий, уьш оьций охьадуьсуш ду маликаш. Окху шарахь хирдерг, окху шарахь мел рицкъ хир ду, мас стага Ӏожалла тӀекхочур ю, мел дика хир ду, мел вон хир ду, шадерг дӀаяздеш ду оцу буьйсанна. КхозлагӀа дозалла хӀун ду, шолгӀа, кхозлагӀа дозалла хӀун ду оцу буьйсанна? АллахӀ Ӏазза ва Джалла хаттар дина-кх цигахь: «وما أدراك ما ليلة القدر», аьлла пайхамаре. Хьуна мичара хуур ду Лайлатул-Къадр бохург хӀун ду? Цунах лаьцна хьуна мичара хуур ду? Иза самсавоккхуш, цуьнан кӀол терго тӀегӀийтар дуьхьа, ша дуьйцур долу хӀума чӀогӀа долу дела, деза долу дела, дина ду и хаттар боху Ӏеламнаха. ДоьалгӀа дерг хӀун ду? И буьйса беркате хилар. Беркат бохург ду, хьуна дика АллахӀа сов даккхар бохург ду-кх иза. «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Оха охьадоссийна ма ду и Къуръан беркате йолчу буьйсанна. Иштта пхоьалгӀа дика хӀун ду? И буьйса дика хилар дикох ма ю 1000 баттанал а. оцу буьйсанна дина долу Ӏибадат 1000 баттахь дина долу Ӏибадател деза хилар. ЯлхолгӀаниг, маликаш охьадуьссу цу буьйсанна. Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, охьадуссу цу буьйсанна. ХӀунда дуссу? Цигахь шортта беркат долу дела. Маликаш охьадуьссур ма дац дика долчу метте, беркат долчу метте, Дела хьехочу меттехь. Дела хьехош йолу тоба гича, царна тӀе а доьлла, Къуръан доьшуш хуьлу тоба хуьлу, Дела хьехош тоба хуьлу, маликаш бо бо стигала хьалакхаччалц хьаладоьлла боху уьш. Цундела беркат долчу метте бен уьш дуьсуш доцу дела, цу буьйсанна и буьйса беркат, Делан беркат тӀедуссуш буьйса йолу дела, охьадуьсуш ду цигахь маликаш. ВорхӀалгӀа дозалла. И буьйса маьрша буьйса хилар, Ӏуьйре тӀекхаччалц. Дукха маршонаш цу чохь йолу дела. Хийла Дала оцу буьйсанна нах Ӏибадат до дела, цу буьйсанна доӀа до дела, дукха нах цӀарах кӀелхьарбохуш буьйса йолу, Ӏазапех кӀелхьарбохуш буьйса йолу дела. Хийла Делан лайш оцу буьйсанна Ӏибадат деш долу дела. Маьрша ю-кх и буьйса, Ӏуьйре тӀекхаччалц. БархӀалгӀаниг. И буьйса цхьаммо денйинехь ламаз деш, ийманца, Дала дуьйцучух, Дала шен лур ду бохучунах теша а тешаш, Делера ялле са а туьйсуш, цунна цо мел хьарчийна долу къинош гечдийр долуш ду. ИссолгӀаниг. Оцу буьйсанга воьлларг, оцу буьйсанна Ӏибадат деш хилларг, Дела шена реза хиларе сатуьйсуш, цунна дукха долу дикане кхаьчна-кх иза. Оцу буьйсанна, оцу буьйсанах воьлларг вуй, дика долчунах, дукха дика долчу хӀуманах ваьлла-кх иза. Пайхамара ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أتاكم رمضان», мархи бутт беана-кх шуна. «شهر مبارك», беркате бутт бу-кх иза. «فرض الله عز وجل عليكم صيامه», АллахӀа шуна и кхабар тӀедиллина-кх. «تفتح فيه أبواب الجنة», оцу бутт чохь ялсаманин неӀарш хьайоьллуш ю-кх. «وتغلق فيه أبواب الجحيم», жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю-кх. «وتغل فيه مردة الشياطين», АллахӀан Ӏеса долу шайтӀанаш буржалш тухуш ду-кх, дӀадоьхкуш ду-кх уьш. «لله فيه ليلة», АллахӀан оцу буьйсанна цхьа буьйса ю-кх, оцу бутт чохь цхьа буьйса ю-кх, «خير من ألف شهر», ша дика а йолуш, 1000 баттал а. «من حرم خيرها فقد حرم، فقد حرم». Оцу буьйсанна диканах ваьккхинарг дукха диканах ваьккхина ву-кх аьлла. Иштта Анас, радияллаху Ӏанху, Анасера деана хьадис ду, Пайхамар, Анас ибн Малик, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла: мархи бутт тӀебеара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «إن هذا الشهر قد حضركم». Баккъал хӀара бутт шуна тӀебеана шуна. «وفيه ليلة خير من ألف شهر». Оцу баттахь буьйса ю шуна, ша дика а йолуш, 1000 баттал. «من حرمها فقد حرم الخير، فقد حرم الخير كله», аьлла. Оцу буьйсанна, и буьйсанна юй, оцу буьйсанах Дала ваьккхинарг, цу диканах ваьккхина верг, дика, мел долу диканах ваьккхина ву хьуна аьлла. «ولا يحرم خيرها إلا محروم». Цунна диканах воккхар ма вац Дала цхьа а, диканах дакъазаваьлларг бен аьлла. Дикачунах генаваьккхина верг бен. ИтталгӀа дерг, АллахӀ Ӏазза ва Жалла оцу буьйсанна дозалла гойтуш, къаьсттина ша сурат доссийна-кх, Суратул Къадр аьлла, «إنا أنزلناه في ليلة القدر» аьлла. ТӀаккха оццул диканаш хилча оцу буьйсанна, тӀаккха муха ларйийр яц и буьйса? Муха дийр дац Деле доӀа? Къиношна гечдар дуьйцуш, гечдар доьхуш. Лекха волчу АллахӀа ийманца, Делера ял хиларе сатуьйсуш, и буьйса денъяр лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа цу буьйсанна АллахӀа доссош долу диканашех ма дохийла вай. Оцу буьйсанна дина долу доӀанашна АллахӀа жоп а лойла, Шен къинхетам бина, Ша реза хила долу лайшех а дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.